Bonjour, صباح الخير, صباح la girafe ودودو. La girafe, دودو دودو الغيورة مسكينة. شوفي شوفي, regarde خويا, il t'aime. وانتي تحبيه؟ Tu l'aimes? حبي خويا هو il t'aime. شحال يفرح كي يشوفها. Hello, coucou, bonjour, واش راكم؟ مازالني مع les travaux, oui. جيراني مازالهم les travaux, ça fait 9 mois. شوفوا يبداو الخدمة 7 تاع الصباح, 8 تاع الصباح, voilà, بعد 9 ل 10, 11, 12 ما تسمعهمش كامل, لا normal. وبعد زوج تاع عشيه, 3 تاع عشيه, كي الدراري يديروا la sieste ولا كي تحبوا ديروا la sieste ولا تحبوا تريحوا, يبداو يخدموا, يبداو يحفروا. Mais داك 10 تاع الليل, oh mon Dieu. Bref, انا مازالني مع تحضيرات رمضان. راني نوجد, مازال نعمر les épices في les boîtes et surtout je dois déballer mes achats, c'est pas encore déballé. Donc اذا كنتو حابين, je vais essayer de déballer ça معاكم, نوريكم ce que j'ai pris, que ce soit من الحانوت ولا ce que j'ai commandé aussi من d'autres magasins, ce que j'ai commandé en ligne et tout. J'essaie de partager ça معاكم. ميسا خدمت لي la nappe, الحمد لله. اختي تخدم les nappes et tout, je suis toujours la dernière. Voilà, à chaque fois نقولها, je suis toujours la dernière. Bref, en tout cas, je vais essayer de vous partager ça. Donc, je suis là. Enfin, هداني ربي وراني جيت ندير لكم unboxing تاع ce que j'ai pris في ال magasin. Bon, كاين اللي ما فيلميتهمش. Bref, en premier j'ai pris هاد les bocaux بزاف هايلين. Alors je vous explique. واحد درت فيه الجامبو, لصقت له donc les étiquettes تاع جامبو, انا نطيب بزاف بالجامبو. وواحد درت فيه cannelle, donc باش ندير فيه عود قرفه. J'ai pris تاني هاد الطبق تاع الخبز, شحال هايل, جاي en métal doré, بزاف شباب, trop classe. والدخلاني عجبني parce que الدخلاني تاعو يتنحى ويتغسل, donc فيه هذوك les boutons تريتقات هكا تنحيو وتغسلو. J'ai pris هاد la lanterne اللي تشعل ودير la musique, فيها لداخل genre des guirlandes, donc تشعل, تحبوا تشعلوها وحدها برك ولا تحبوا تشعلوها وديروا la musique برك, donc les deux ne vont pas ensemble, genre نتوما تخيروا. J'ai pris تاني هاد les théières, شوفوا شحال شابين, خديت الصغيرة والكبيرة. في الاول ديت غير الصغيرة وبعدين ما قدرتش, عجبوني بين زوج, donc j'ai pris même الكبيرة. Je vous rappelle برك بلي on fait la livraison كبيرة. Je vous rappelle برك بلي on fait la livraison partout. Donc la livraison راهي disponible vraiment في كامل les wilayas. Le paiement il se fait à la livraison. Ensuite donc j'ai pris هاد le brûleur Tulip Home تاعنا. Donc حنا اللي نخدموهم عندنا artisan. عندي بزاف, انا عندي منهم في الدار, وين تروحوا تصيبوا brûleur Tulip Home. Donc j'ai pris هذا جديد, عجبني parce que modèle ما عنديش منه. و j'ai pris هاد les bocaux. Alors واحد درت فيه الفريك وواحد درت فيه la chapelure, ومن بعد نوري لكم كامل كيفاش ستفت les bocaux تاوعي اذا حبيتو هكا moi vous aurez des idées. ديت هذيك la ménagère, donc couteau, fourchette, cuillère, العفايس et tout تاع 36 pièces. J'ai pris les serviettes de table en blanc, بزاف شابين هايلين. خديت تاني هاد les sets de table 6. عندي انا un autre modèle قديم تاع العام اللي فات, حبيت نزيد, حبيت نبدل, حبيت نفشش روحي شوية, donc بدلت خديت موديل جديد. Et عاود خديت هادوما هاد les chandeliers parce que كانوا عندي déjà, ومن بعد جات ميسا la dernière fois et tout, donc عطيتهم لها, du coup عاود زدت جبت ليا. Donc j'ai pris les anneaux 6 تاني. خديت تاني هادوك les petites cuillères en bois بزاف هايلين, ديت منهم تاني 6, ديروا فيهم في les épices et tout, بعدا نوري لكم انا كيفاش درتهم. وخديت en dernier donc هاد الكيسان, c'est un pack, هاولي كيفاش يجي, تاع la marque Pasabaş, معروفة هاد la marque. Donc يجيو 4 4, شوفوا شحال شابين. Voilà, بعدا نزيد نوري لكم le reste aussi.